Guest of honor në liu de yic, aca recognize, Engineer General Kuol Manyang Juuk, në der ben en wä der, ka ca recognize, Chief Guest Samuel Machar Ayuen, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor. Special guest, Honorable Abraham Mamer Kur, yïn ca loor. Bɛ̈ny de community de Baidït, tɔ̈ ënë, jam an jam, Honorable Madiŋ Akuɛth, yïn ca loor, Honorable ku ye MP da, Alier Malɛr, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Our former mayor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Kɔc dït cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Wän madha ku ye representative diaspora Baidït, Nhial Kon Cau, yïn ca loor ba tɔ̈ wën wɔɔk. Thalatin kuɔ ëbɛ̈n, wek ca ke loor. Bɛ̈ny BCYA kenë bɛ̈ny payamat ëbɛ̈n, wek ca ke loor. Bɛ̈ny de culture, ku ye wrestling de Bor County, wën bäny ke payamat cï bɛ̈n, wek ca ke loor. Kɔc dït ke Baidït ëbɛ̈n ë nyïn ken yic, graduate ke Baidït, wek ca ke loor. My chair, kenë bäny ke communities kuɔ, wek ca ke loor. Mɛrca, ku wërë mɛthca ku nyïïr ake cien cï bɛ̈n, wek ca ke loor në rin ke wun ku wa ku jɔŋdït lajik. Në köölë, wän muɔ̈ɔ̈thduɔ̈n kɔc wenïïm ku mɛnhduɔ̈n, ee David Kuɔl Atɛny, yen ye deputy chair ë thöny de Baidït, Ŋɛɛr Col Deŋ Nuɛɛr. Kë tueŋdiɛ̈, aya lɛɛc, yen ka gäm week, në gɛm cïn we röt gam, ba bɛ̈n në kööl ë Baidït yic. Kööl ë yic thiɛɛn ë bɛ̈nduɔ̈n, acan we leec në nyïn kuɔn yic. Këde rou, ɛn gɛm apology tɔŋ week wedhia, në kɔc dït ke Baidït, ku në kɔc cuk ke invited. Malec, information ë lɔ ke thiɔ̈k yic, ayuk luel pal ke wɔɔk, ke ya wac, ku we cuk ke loor. Ca bï gääu në kënë bï wɔɔk, aca yö ë Baidït Payam Thanksgiving event. Ë Baidït Payam Thanksgiving event. Atɔ̈ under the theme Unity for Progress. Ë mɛt në lɔ tueŋ në Baidït. The purpose ke jël kënë looi, aka cï Baidït ke looi në run yic, ke ka cɔk wa cɔl kënë. Kë tueŋ, Baidït agɛm alɛc në rɔt tim de Yuir Mu Col Maŋar. Alɛcdɛn ayï Baidït gam në ye köölë ke pɛɛi yen nïn 31. Alɛc yïn ku keek, aa rin ke baai, acï ke muɔɔr tueŋ. Acï ke muɔɔr tueŋ ke cïn kërɛɛc cï looi. Acï ke muɔɔr tueŋ acïn tɔŋ cï ke looi në rin ke baai. Acï ke muɔɔr tueŋ atiëm në rin ke baai. Tiɛmdɛn aye gɔl në Puluk, bï bɛ̈n ë Dɔɔr, bï bɛ̈n ë Tali, ku në Gurku wäär në Kolnyaŋ. Thiëëc në ya kënë, yen ke cɔl wɔ baai. Acie cï tiɛm, lakin thiëëc në kë cï gɔl, kën ka looi Bor, bï kɔc yuïr nïn ke rou, ku acïn mucakal, ku ee yuïr töŋ ë ka lony thok. Ee kën acïn wɔ ke leec, ku aleec wɔ Kolnyaŋ, ku yen ka cïn wɔ ke köölë cɔɔl, ee kë tueŋ. Kë rou, kë rou, Baidït në run yic, ke payamat ke Bor County, aake cï naŋ ajuɛɛr në pol kura ë Juba. Baidït ë bï nyiɛɛi pol, mïth ke kura, aa rin ke baai, acï ke muɔɔr tueŋ. Abï lɔ bɛ̈n ke ye number 2 ë kööl final. Ee kën aa leec wɔ keek, ku acɔk wɔ köölë, acɔk ku thiekic ke wɔ ye kɔc Baidït. Kënë diäk, në ye run yic, ke Baidït Payam Women Cultural Team aa lui perform ë kake payamat ke Bor County në nïn thiëër wäär, ku aa rin ke baai acï ke gel, keek abï bɛ̈n ë ke ye number 2. Rinke kek aa thiëër wɔ ke yic, buk we cɔɔl ëköölë. Kër ŋuan, në kët cï looi në run ë dhëëŋ, acïn rin ke Baidït, aake ba gɔ̈ɔ̈r tueŋ, ë ke cï raan cɔl Acäŋ Kur Kueer, cï ke ba represent, ku bï ke number 1 në kɔc Bor County, ë ke cï waar ke 20. Ë kën athiëëk en yic, buk köölë, buk jɔ thiekic ke wɔ ye kɔc Baidït. Në kër dhïc, ke Baidït, në mïth wäär jur ke nïïm John Garang, ke Baidït, anɔŋ mïth ke 74 ë ke cï thök. Ku në kɔc ke 74 cï thök yiic, 74 cï thök yiic, kɔc ke bɛ̈r aa diäär, aa nyïïr ke Baidït. Ke kɔc ke bɛ̈r. Në kɔc cï thök yiic, ke kën Baidït, acïn Baidït piɔ̈u miɛr, ku miɛt en piɔ̈u ke në College Applied Science, ke mɛnh Baidït, yen ke best student. Acï jam a John Garang, acï dɔm bï döŋ bï lɔ piööc, ee kën ayen wɔ ke nhiaar, we celebrate. Në College Agriculture, ke mɛnh Baidït, ee döŋ ke best, ee ba pïïr bï lɔ piööc, ee cɔl Thiɔ̈ŋ Acol Thiɔ̈ŋ, ee döŋ College Agriculture bï lɔ piööc, yak röt jɔr ba kɔc wɛp. Gai Samuel Pandek, yen ke döŋ chemistry, bï lɔ piööc. Wɔ nɔŋ Maduŋ Anei Jacob, ee döŋ ë Management Sciences, bï lɔ piööc. Ku mïth ke Bor ë ke cï döŋ, aake ye mïth ke bɛ̈r, lakin wɔ ye Baidït wɔ nɔŋ diäk. Ee kën athiëëk en yic, we celebrate. Në run yic, ke paan cï pur arëët, ee Baidït. Ë puɔ̈r cïn kɔc Baidït pur, athiëëk en yic, buk köölë, buk leec, ku buk lim, buk Nhialic lim, buk wɔ cɔɔr rïïr ku buk wɔ gel, agoku run bï bɛ̈n, ku buk ba pur apiɛth. Ben wɔ Nhialic leec, ee kën athiëëk ëköölë yic. Në run yic, ke rem ë gël baai de Baidït, ŋɛɛr Biöör Maduk, ee paan ë Baidït acï gël. Yen ka cɔk kɔc pur, yen ka cɔk kɔc rɛ̈ɛ̈r baai, yen ka cieŋ paanda. Athiëëk ëköölë yic, buk köölë, buk leec, ku buk Nhialic lɔ̈ŋ, bï run bɔ̈, bï cɔɔr thiekic ë tɔŋ wɔɔk. An cï gääu arëët, ku kakë, kek aake cɔl wɔ ke week, ke we paan Bor, ke we paan Jɔŋlei, ke we Junub Thudan. Buk köölë, buk bï leec ëtök. Buk köölë, buk Nhialic bï thiic, bï paan Baidït në run bɔ̈, bï ba gel. Ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke purpose ë bï wɔɔk, lɔ tueŋ Baidït, ëmɛn lɔ tueŋ akɔɔrku, ëmɛn alim wɔɔk baai bï baai lɔ̈ŋ, ku buk lɔ tueŋ. Aɣet thiëëdënë, William kek, the chief guest, kek aa ka ke cɔl wɔ ke kɔc buk piɔ̈ɔ̈th bï miɛr, ku ɣɛn alim week ba kɔc ëtënë, ku yen ke purpose ë cɔl wɔ ke kënë. Speakers kɔ̈k abï bɛ̈n jam, ku we cä ke leec në rin ke wun, ku Jɔŋ bï la jik.